Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n ysgrifennu hafaliad ar gyfer y cylch. Nawr i gychwyn, dyma ni set o echelinau a dwi wedi braslunio cylch fan hyn i gychwyn. A mae gen i bwynt fan hyn yn ganol y cylch. Nawr ni ddeud fod y pwynt yma dydyn ni yn 8 ar draws, a wedyn 6 i fyny. A wedyn i ddiffinio'r cylch yma, beth sydd gen i wedyn ydy yr set o'r holl bwyntiau sydd pellter penodol o ganol y cylch. Na, dydyn ni fod radiws y cylch yma'n 2 uned. Fi fysa hynna'n golygu fod pob un pwynt ar y cylch yma pellter o 2 i ffwrdd o ganol y cylch. Felly, os dwi'n rhoi llinell i fewn yn hyn dydyn ni, a sa hyd y llinell yna'n gorfod bod yn 2, os ydy radiws y cylch yn 2. Wel, sut felly dyn ni'n diffinio hafaliad ar gyfer y cylch yma? Wel, mae'n troi allan, os oes gynnu fi bwynt ar y cylch, a wedyn dydyn ni fod hwnna'n bwynt cyffredinol, x a draws, y i fyny, mi fedai wastad ffurfio triongl ongl sgwar yn y cylch yma, a na i ddod ar vertical i lawr i fan hyn, a wedyn estyn yr llorweddol ar draws i'r dde, a mae hwnna'n ffurfio triongl ongl sgwar. A wedyn, be dyn ni eisiau gwneud ydy ystyried be fysa uchder a sail y triongl yma. Nawr, yn gyntaf, uchder y triongl, na dwi'n gwybod, os ydw i uned i fyny fan hyn, mae'r pellter yma yn a wedyn y fan hyn, mae'r ail gyfesuron fan hyn yn 6, felly mae'r pellter yma'n 6. Felly, uchder y triongl ydy'r uned tynnu 6, sydd yn tynnu 6. A wedyn, sail y triongl, mae'r cyfesuron fan hyn yn x, felly mae'r pellter ar draws fan hyn yn x. Wedyn, mae hwn yn 8, felly mae'r pellter yma'n 8. Felly, sail y triongl ydy'r x tynnu'r 8. Felly, os ei wasgu o fewn yn fan hyn, mae o'n x tynnu 8. A wedyn, cwbl ydy hafaliad y cylch ydy defnyddio theorem Pythagoras ar y triongl yma. Felly mae'r sail di sgwario, a dio'r uchder di sgwario yn rhaid yr radiws di sgwario, neu'r hypotenuse di sgwario iddi fi. Mewn symbola, os ei sgwennu fel awr erbyn hyn, mae'r sail di sgwario, x tynnu 8 di sgwario, a dio'r uchder di sgwario, y tynnu 6 di sgwario, yn hafalu'r hypotenuse di sgwario, sydd yn mynd yn 2 di sgwario. Nawr yn gyffredinol, dydy bob un cylch ddim efo canol 8 ar draws 6 i fyny. Dyna ni galw canol cylch yn gyffredinol yn a ar draws a b i fyny. A gyfyn hyn felly fysa ni hefo x tynnu a di sgwario, a wedyn adio y tynnu b di sgwario. Ac hefyd, yn gyffredinol, pob un cylch ddim efo radiws 2, dwi efo radiws r yn gyffredinol. Felly fan hyn mae gen i fi yr radiws di sgwario. A dyma ni be dych eisiau dysgu o ran hafaliad y cylch. Na rhaid o fan hyn hefyd. X tynnu a i gyd i sgwario, a dio y tynnu b i gyd i sgwario, yn hafalu r di sgwario. Mae hwnna'n hafaliad y cylch hefo canol a b, a mae gennym ni radiws r fan hyn. Felly dyna di'r ffurf cyntaf dych chi angen dysgu gyfer hafaliad y cylch. Mae'n troi allan, mae yna ffurf arall hefyd. Os ydych chi'n ehangu allan y llomacha yma, gwneud x tynnu a, lliosi x tynnu a, y tynnu b, lliosi y tynnu b, ac yn tacluso fyny, mae yna fformat arall ar gyfer y hafaliad y cylch. A fel un, ydych chi eisiau gofio fo, mae'n bosib sgwennu'r hafaliad y cylch yma fel hyn, fel x di sgwario, a dio y di sgwario, a dio 2gx, a dio 2fe, a dio c yn hafalu 0. Ac yn y fformat yma, mae'r canol yn negatif g, negatif f, a wedyn mae'r radiws yn cael ei roi drwy ail israddio, g di sgwario, a dio f di sgwario, a tynnu y c yn fan hyn. Mae hwn yn eich eitha anodd i'w ddysgu, ond os ydych chi yn llwyddo i gofio hwn i gyd, mae'n gwneud y cwestiynau sy'n gallu dod i fyny ychydig yn haws. Oherwydd rwan, gadewch ni ystyried y math o gwestiwn sydd ddim ddangos dros y blynyddoedd. Os na estyn allan yn gyntaf, y cwestiwn yma o haf 2011. Dyna ni'n cael cylch ec1 yn gyntaf. Mae'n deithio ni fod y canol yn a fawr, a dyma fo'r hafaliad. Am 3 marc yn gyntaf, dyna ni eisiau darganfod cyfesurynau a y canol, a hefyd radiws y cylch. Na mae yna 2 ddull yn bosib idych chi wneud hyn. A mae dibynnu, os ydych chi eisiau gywir, dysgu ail fformula yma yn ei bidio. Os ydych chi ddim eisiau dysgu fo, mae yna ddull
lle ydych chi'n gallu cwblhau sgwar hefo'r hafaliad ydych chi wedi gael. Felly ni alw hwnna'n dull 1 sydd yn cwblhau y sgwar. Na be mae hynna'n golygu ydy, os na i gopio allan yr hafaliad yn gyntaf, dyn ni wedi gael x di sgwario, g di sgwario, tynnu 4x a 2y, tynnu 20 yn hafal i dim. Yn cwblhau sgwar efo x's yn golygu bod ni'n sbio ar x's, x di sgwario tynnu 4x, dyn ni'n hanneru y negatif 4 i gael negatif 2, a dyn ni'n sgwennu x tynnu 2 i gyd i sgwario yn gyntaf, ac yna dyn ni'n tynnu ffwrdd yr rhif yma negatif 2 wedi i sgwario. So nathon ni weld hwn yn gynt yn y cwrs yn y gwaith cwblhau y sgwar. Os ydyn ni'n gwneud yr un peth wan efo'r ys, mae gen i fi di sgwario a 2y. Nawr hanner o 2 di 1, felly dwi'n cario hwn ymlaen drwy'n gwneud adio'r 1 na di sgwario. Ac yna dwi'n tynnu ffwrdd yr 1 yma wedi sgwario. Wedyn, dyna fi di cwblhau y sgwar efo'r 4 term cyntaf, ond yn y cwestiwn yma mae yna negatif 20 yn dilyn, felly sgwennu hwnna i lawr a mae gyd yn hafal i 0. Wedyn, mater o symleiddio hwn ydi o wedyn, so mae gen i fi x tynnu 2 di sgwario, na i sgwennu hwn hefyd nesaf, adio 1 di sgwario. Wedyn dwi'n tynnu ffwrdd, mae negatif 2 di sgwario, negatif 2 lle sy'n negatif 2 yn 4, felly tynnu'r 4 yn y ffwrdd. Wedyn dwi'n tynnu ffwrdd 1 di sgwario sydd yn 1, a wedyn mae gen i fi 20 arall i dynnu ffwrdd. So mae hwnna gyd yn hafal i 0. Wedyn, dwi'n hapus efo'r ddau beth gyntaf. Wedyn negatif 4 tynnu 1 yn negatif 5, a tynnu 20 arall dyna ni negatif 25. Ac yna, os dwi'n adio 25 i bob ochr o'r hafaliad yma, dwi'n cyrraedd yr llinell yma. A wedyn, be fysa chi'n gallu gwneud wedyn, fysa cofio y fformat yma ar gyfer hafaliad y cylch, x tynnu a di sgwario, tynnu b di sgwario yn hafal i r di sgwario, dyna ni gylch efo canol a b a radiws r. So os dwi'n cymharu wan yr fformula yma, efo beth sydd gen i fi yn y cwestiwn yma, dwi'n gallu deud yn sydd bod canol y cylch, sef a yn yr achos yma, mae hwnna'n mynd i fod yn negatif o negatif 2 sydd yn positif 2, a wedyn negatif o'r 1 mewn fan hyn sydd yn negatif 1. So dyna fi, fel dwi'n dweud, yn defnyddio yr fformat yma gyfer hafaliad y cylch ac yn ffeindio'r canol yn sydd bin. Hefyd, o'r fformat yma, dyn ni'n gallu ffeindio radiws y cylch. So yn gyffredinol, mae gen i fi r di sgwario ar ochr dde, dwi'n ail isradio gael yr radiws r. Yn yr achos yma, 25 sydd ar ochr dde, felly radiws y cylch ydy'r ail israd y 25, sy'n sefyll fod yn 5 uned. Felly dyna ni un dull, mwyn ffeindio y canol a'r radiws. Ond fel ys i ddweud gynt, mae yna ail dull. Y dull 2 ydy cofio wan y fformula ar gyfer hafaliad y cylch yn y fformat yma. So os ydych chi'n gallu cofio hwnna, ydych chi'n gallu cymharu'r hafaliad ydych chi wedi gael efo'r x di sgwario'r di sgwario, y 2gx, y 2fe, adio c yn hafal i 0. Wedyn os dwi'n sgwennu'r hafaliad dwi wedi gael o dan efo fan hyn, x di sgwario adio di sgwario, tynnu 4x adio 2y, tynnu 20 yn hafal i 0, dyn ni'n gallu ffeindio o hyn be ydi gwerth g, be ydi gwerth f, a wedyn be ydi gwerth c. Oherwydd yn fan hyn, dych chi'n gweld fod 2g yr un fath o negatif 4, am hynna'n golygu fod haid i g fod yn negatif 2, mae haid i 2f fod yn hafal i 2, felly mae hwnna'n golygu fo f yn 1. A wedyn mae'r c yma fan hyn yn hafal i negatif 20. Na, unwaith ydych chi wedi sortio hynna allan, canol y cylch wedyn, be dyn ni wedi gael fel a yn y cwestiwn, wel, ydych chi angen dysgu fo hwnna negatif g, negatif f, felly negatif o negatif 2, mae hwnna'n positif 2, a wedyn negatif o'r 1 yma fan hyn, negatif 1. Mae hynna'n cytuno, dydy, efo be wnaethon ni ffeindio'n dull 1. A wedyn, radiws y cylch, ac eto mae'n gallu ddysgu hwn, ydy ail isradd o g di sgwario adio f di sgwario tynnu c. Yn yr achos yma, mae'n golygu sgwario'r negatif 2, sgwario'r 1, a wedyn tynnu ffwrdd y c sydd yn negatif 20. Os ydych chi'n gweithio hyn allan, ydych chi'n cael be tybed? Wel, negatif 2 di sgwario
negatif 2 lle sy'n negatif 2 yn 4, 1 di sgwario yn 1, a wedyn tynnu negatif 20 yn adio 20. A fel o'r blaen, mae hwn yn 25 a mae ail isradd 25 yn 5. A felly dyna ni di atab rhan A o'r cwestiwn. Now, just nodyn, dwi wedi dangos 2 ddull fan yna. Dim haid iddi chi wneud 2 ddull mewn arholiad. Gewch chi bigo y dull da chi'n hoffi ora a just defnyddio hwnna yn yr arholiad. Nawr, yn y rhan B o'r cwestiwn, dyn ni'n cael ail gylch, ec 2, a dyn ni'n cael canol, a dyn ni'n cael radiws. A wedyn y rhan gyntaf B, mae eisiau ni ddangos fod y 2 gylch ma'n cyffwrdd o'i gilydd, a dyn ni eisiau cyfiawnhau yr ateb hefyd. Yn y math yma gwestiwn, fydda i wastad meddwl fod gwneud diagram yn help iddyn ni. Be mae 2 gylch yn cyffwrdd o'i gilydd yn ei feddwl? Wel, cyffwrdd o'i gilydd yn gyntaf yn golygu cyffwrdd mewn 1 pwynt yn unig, a mae yna 2 ffordd sy'n hynna'n bosib. Felly, os ydych chi'n gallu cael 2 gylch yn cyffwrdd ei gilydd fel hyn, cyffwrdd yn allanol. A wedyn, be fysa chi'n gyfod dangos yn yr achos yma, fasa, os dwi'n rhaid y 2 ganol i fewn yn hyn, ac yn meddwl amdan y pellter rhwng y 2 ganol, yn yr achos yma, fasa'r pellter rhwng y 2 ganol yn hafalu radiws y cylch gyntaf adio radiws yr ail gylch. Felly, dyna ni un achos lle mae'r 2 gylch yn cyffwrdd ei gilydd. Ond mae'n achos arall hefyd, so chi yn gallu cael 1 cylch yn cyffwrdd un arall fel hyn, cyffwrdd yn fewnol sy'n ni'n galw hwnna. Ac yn yr achos yma, eto os dwi'n rhaid y 2 ganol i fewn, wedyn tro yma, os dwi'n rhaid radiws y cylch mawr i fewn, os ydych chi'n ffeindio fan hyn, os ydych chi'n cychwyn efo radiws y cylch mawr yn hyn, a ddangos yn efo 7 fan hyn, ac os ydych chi'n tynnu ffwrdd radiws y cylch bach, yna yn yr achos yna, be os hwnna'n gadael chi fasa eto y pellter rhwng y 2 ganol. Dyna ydych chi'n chwilio amdano fo. Felly, mewn cwestiwn o'r math yma, y pellter rhwng y 2 ganol sydd yn bwysig, mae eisiau ni ffeindio hwnna, a wedyn mae angen cymharu hwnna wedyn hefo naillai cyfanswm y 2 radiws, fel sydd gennym ni yn y sefyllfa gyntaf, neu'r gwahaniaeth rhwng y 2 radiws, fel sydd gennym ni yn yr ail sefyllfa. Felly, gen i weld beth sy'n digwydd yn y cwestiwn yma. Na estyn darn newydd o bapur mynd hyn. A wedyn, rhoi rhan B i lawr. A gallai peth gyntaf ni'n neud ydy, na i jyst crynhoi wybodaeth amdan y 2 gylch. Felly'r cylch gyntaf, mae gennym ni radiws. Nath ni weithio hwnna allan gynt yn do, yn rhan A'r cwestiwn. Radiws o 5, dyn ni'n gweld efo'n hyn. A wedyn mae'r canol. Eto nath ni weithio hwnna allan gynt, mae'r canol yn 2 negatif 1. A wedyn yr ail gylch, dyn ni newid gael hwnna yn y cwestiwn. Mae gennym ni radiws o 15, a wedyn y canol yn hyn yn 8 negatif 9. Nawr ta, fel dwi'n newydd ddeud, y peth pwysig sydd angen ystyried fan hyn ydy y pellter rhwng y 2 ganol. A felly na i weithio hwnna allan, pellter rhwng y 2 ganol. Ac i weithio hwnna allan, dwi eisiau fformula o gynt yn y cwrs. Os dwi'n sgwennu fo allan, eich ydych chi'n cofio hwn. x2 tynnu x1 di sgwario, wedyn beth sy'n dod wedyn? Mae gennym ni y2 tynnu y1 di sgwario. Felly mae'r x1 a'r x2 a'r y2 a'r y1 yn fan hyn yn cyfeirio at 2 gyfesurin. Felly yna i labelu'r canol gyntaf fan hyn fel x1 y1, wedyn yr ail ganol fel x2 y2. Felly os yw'n mynd mlaen o'n i gyfrifo hwn, mae gennym ni ail isradd, x2 tynnu x1, 8 tynnu 2 di sgwario. A wedyn y2 tynnu y1, negatif 9, tynnu negatif 1 di sgwario. Felly beth sydd gennym ni fan hyn? Wel, mae gennym ni 8 tynnu 2 sydd yn 6, 6 di sgwario yn 36, a wedyn negatif 9, adio 1, negatif 8, negatif 8 di sgwario, so hwnna'n 64. Felly, fan hyn, 36 a 64 yn gant, a mae ail isradd cant yn 10. A sylwch beth sydd gennym ni, mae gennym ni y pellter rhwng y 2 ganol yn 10, a wedyn mae gennym ni radiws y cylch mawr yn 15, radiws y cylch bach yn 5. Ac felly, dwi'n gallu gweld na'r ail sefyllfa nes i drafod ydy hwn. Oherwydd,
os dwi'n trio labelu hyn yn awr, radiws y cylch mawr ydy 15, wedyn hwnna fewn y fan yna. Y pellter rhwng y ddau ganol, dwi'n newid weithio allan yn fan hyn, ydy 10, so mae yna 10 yn mynd fewn yn fan hyn, a wedyn radiws y cylch bach ydy 5. A dyn ni'n gallu gweld fod y pellter rhwng y ddau ganol adio'r radiws bach yn rhaid y radiws mawr. A mae hynna'n deithio felly fod y ddau gylch yma yn cyffwrdd o'i gilydd. So os na sgwen hynny lawr i fan hyn nawr, gan fod 15 radiws y cylch mawr, tynnu 10 yn gadael 5, felly radiws ec2 tynnu pellter rhwng y ddau ganol yn hafalu radiws y cylch bach. Yna mae ec1 ac ec2 yn cyffwrdd a'i gilydd. Sylwch, so ni'n gallu sgwennu'r hafaliad yma mewn ffurf gwahanol hefyd. So ni'n gallu gwneud radiws mawr tynnu radiws bach i gael y pellter rhwng y ddau ganol, neu hyd yn oed adio radiws yr un bach at y pellter rhwng y ddau ganol i gael radiws yr un mawr. So nifer o ffurf gwahanol o nodi lawr yr amod yna. Ond dyna ni wedi datrys rhan gyntaf B, ac eto be oedd yn bwysig fan yna oedd y pellter rhwng y ddau ganol a cymharu fo efo'r ddau radiws. I orffen y cwestiwn, mae'n deithio ni wedyn fod y cylchoedd mae'n cyffwrdd o'i gilydd yn y pwynt P, negatif 1, 3. A dyn ni eisiau darganfod hafaliad y tangiad cyffredin. Felly, wel, os dwi'n mynd yn ôl at y dair yma fan hyn, os na y pwynt yma ydy'r pwynt sydd gennym ni P, negatif 1, 3, dyn ni eisiau'r tangiad cyffredin, ac yn yr achos yna, os yw'r tangiad cyffredin, rhywbeth o'r math yna yn basa. Felly, yn yr achos yma, be dyn ni eisiau ystyried ydy, be fysa graddiant y tangiad y gyntaf. Ac yn allweddol, mi eisiau cofio rwan fod tangiad a unrhyw radiws yn cyfarfod ar ongl sgwar. Felly, beth sy'n gwneud ydy gweithio allan graddiant y radiws, a wedyn defnyddio negatif y cilydd i weithio allan graddiant y tangiad. Wedyn, dwi'n gwybod un pwynt hefyd ar y tangiad, felly fod ei ddefnyddio'r hafaliad y tynnu y1 yn hafalu m x tynnu x1 yn gynt yn y cwrs i weithio allan yr hafaliad dwi angen. Felly, cam gyntaf ydy gweithio allan graddiant y radiws. A fod ei ddefnyddio y radiws bach fan hyn, cos dwi'n gwybod lle mae canol y cylch bach yna, a dwi'n gwybod fod y P yma yn mynd i fod ar ben arall yr radiws yna. Felly, gyda'n mynd lawr i fan hyn, jyst i orffen y cwestiwn rhan 2. Na i sôn amdan y pwynt A yna, canol y cylch cyntaf, 2 negatif 1. Dwi wedi cael y pwynt newydd o am P, sydd yn negatif 1, 3. So, na i weithio allan y gyntaf, graddiant y radiws. Nawr, mae hwn eto'n dod o gynt yn y cwrs. I ffeindio allan graddiant llinell, mae gennym ni y2 tynnu y1, dros x2 tynnu x1. Wedyn eto na i ddiffinio y pwyntiau yma fan hyn i helpu fi. So yn yr achos yma, mae gennym fi y2 tynnu y1 sydd yn 3 tynnu negatif 1. Wedyn x2 tynnu x1 sydd yn negatif 1 tynnu 2. So be di hwn? 3 tynnu negatif 1, 3 adio 1 yn 4. A wedyn negatif 1 tynnu 2, negatif 3. Felly dyna di graddiant y radiws. Mae o'n negatif sydd yn wahanol i'r diagram, cos mae hwnna efo graddiant positif efo'n hyn. Ond ta waith am hynny, dyma fo graddiant y radiws. Felly, graddiant y tangiad nesaf. Nawr efo'n hyn, fel nes i gyfeirio ato fo munud yn ôl, bob tro mae gennych chi radiws yn cyfarfod tangiad, maen nhw'n gwneud hynna ar ongl sgwar. Felly, mae haid fod graddiant y tangiad yn negatif cilydd y rhif yma. Felly, mae hwn yn negatif, felly dyn ni angen i'r un yma fod yn positif. Wedyn y cilydd, troi y ffracsiwn y ben i lawr, dyn ni fod positif
3 chwarter. Felly, yn nodyn o beth dwi wedi gwneud yn hyn, ffeindio negatif y cilydd. A wedyn, i orffen y cwestiwn, dwi angen ffeindio hafaliad, y tangiad, ac eto rhywbeth dwi wedi weld yn gynt yn y cwrs i hwn, y tynnu y1, yn hafali m, x tynnu x1. Nawr, hwn ydy, cofiwch, hafaliad llinell, lle ydych chi'n gwybod graddiant y llinell, dwi'n gwybod graddiant y llinell, a ydych chi angen 1 pwynt ar y llinell. Nawr, jyst cymryd gofal fan hyn, dwi wedi labelu x1 a g1 fel a yn fan hyn. Ond dydy a ddim yn mynd i fod ar y tangiad, y pwynt p yma sydd ar y tangiad, felly dwi angen defnyddio'r pwynt yma nawr ar gyfer x1 a g1. Jyst cymryd gofal fod dwi'n neud yn fan yna. Felly, tynnu yr yma, 3, yn hafalu'r gradiant, 3 chwarter, a lliosi hwnna efo x tynnu yr negatif 1 yn fan hyn. Na mi os chi yn cael eich marcio fan hyn, dwi'n amarwydd, dydy'r cwestiwn yma ddim yn gofyn amdan y tangiad mewn ffordd arbennig. Efallai, os ni yn licio, jyst tacluso hwn i fyny. Felly, i wneud hynna, os ni gallu lliosi bob dim efo 4 yn gyntaf, jyst gael gwared o'r 4 yma o wylo diffraction, neith adael 3 ar dop y fraction, a tynnu rhif negatif i fan hyn yn adio. Wedyn, efallai, os ni gallu lliosi allan y 3 ar y dde, 3x adio 3, a wedyn efallai, os ni gallu dod â pob dim i'r chwith efallai. Fel fod gennym fi 3x yn wedi negatif 3x, gennym fi 4y, a wedyn negatif 12, tynnu 3 arall yn negatif 15 yn hafal i 0. So hwnna'n gweithio, neu falle, os ni'n gallu llosi pob dim efo negatif 1, neu greu 3x tynnu 4y adio 15 yn dim. So hwnna'n gweithio fel hafaliad y tangiad yn yr achos yma. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.